Muúmin ókkolór sifótor bútore yián ekkán muúmin ókkolór sifót de yián fottí zonottú zankari malumot lakón sa, añára musólman hísabe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, muúmin ókkol hoódde inor bútore sifót, hoçoilla muúmin ókkolór sifót asé. Ér bútottu yián ekkán muúmin ókkolór sifót. Kiyá hoódde óile, ze honó uggúa maincé ekkán hosúri goijjé, yáto ekkán daháti goijjé, yáto ekkán suri goijjé. Hoódde ótun fúnjottí manúic íbaré tuñí hoói no faribá, zetukkún tuñí nizor sukó no digó, nizor hane no fúno. Te tuñí nizor sukó no dekíte, tuñí nizor hane no fúnite, manúic íbaré tuñí ótun fúnjottí sur hoói no faribá, ótun fúnjottí daháti hoói no faribá. Te yián ekkán bóle muúmin ókkolór sifótor bútor. Hás gorí añárár koumor bútor de asé, muúminiyóti hoçé giyé goi. Kiyá, zetukkún tuñí manúic íbaré no digó, etukkún tuñí íbaré sud hoói no faribá, íbaré etukkún daháti hoói no faribá, íbaré etukkún mulaman kúni hoói no faribá, zetukkún tuñí no digó. Te yián añárár koum ókkolé de asé, no dekí baade de asé, fúntaroré de asé, dúa dúri guli mari, tóile uggúa muúminoré, uggúa muúminoré duniyar muúntu de asé, íbaré hóram nozorot mazé loi aiccé. Tóile yíanor zozagán one zano né de, one zodi no zanódde óile one dolil lo, Kuranot hádisottu alem ókkolottu no zanódde óile. Kiyólla onottú dolil loonnan bicí zorurot, iman bóle túra hotár mazé iman zagói de. Bicí hotár mazé bóle iman no, iman hoóde yían bóle túra hotár mazé insanottu zagói. Etolla iman hoóde yían musólmanolla bicí zorurot de hísafe onottú musólman, ei iman zodi onor gaar bútore táa foredde óile onottú cóñço cóñço hotá ókkol inoré yadgari gorón sa, zeén niki añárár muhtarem Abu Ammar Jununi sáfor honókkan endilla kúni goijjé de, honókkan suri goijjé de, endilla ekkán rekod one no dekí baade ziyán onottú mul logor areggúa muúminoré. Tóile íbar hákikire no zaní baade, no dekí baade ziyán onottú mul logor, yíanor bodolat mazé one duniyató faiba de yían, akérato faiba de yían, one zano né de, onottú yían age zankari malumat gorón sa, ar zonoré, uggúa muúminoré duniyar muúntu hóram nozoror mazé ainté.